Hey, goodemorjes. Gottes Säajen met junt aula. De 18. Dach von Fausten un Bäden. Come on, somebody. 18. Dit es bloos wiet, sent wie aul de Lenj un wie kjikjen forwards fa wieda. Soo, jie woaren met ons toop gonen doonen, ekj well bloos sajen, wan jie aul 18 Doag bie sent, dan es et aul äwa, mau wie 21 Doag es dan aul nich wiet verop. Oba ekj well junt sajen, dit es daut wieet un wuarom doo wie fausten? Wie froagen ons emma wada, wuarom doo wie fausten? Un et es, wie doonen fausten, soo wie kjennen wausen. Un wan wie wausen, dan es et because wie haben jefaust, okay? Daut es bloos een sea, sea kraftvollet Dinkj, waut ekj jeseenen hab en mien Läwen, waut ekj doonen deed. Wäajen Jesus daut sajen deed, un wäajen Jesus daut deed, un Jesus sajcht, wie woaren daut doonen, waut hee deed, un noch jrata es daut, doawäajen es daut wichtich, daut wie horchen no waut hee deed. Eena säd, waut hee deed, ver hee irjentwaut aunfangen deed, daut ieeschte Poat von sien Läwen. Weetst du waut, dee jeef sien Kjarpa daut ieeschte Poat han. Weetst du, daut sajcht, brinj diene ieeschte Frucht nenn, soo waut Gott daut aundre kaun säajnen. Brinj dien Tieendel nenn. Waut emma daut sajcht, daut brinjt emma daut ieeschte Poat nenn. Un weetst du waut, doawäajen es soo jrod wichtich, wan wie ons ieeschte Poat von ons Läwen nenjäwen. Doawäajen es daut soo wichtich, 2025. Wie jäwen ons ieeschte Poat von ons Läwen han. Ons Kjarpa, waut emma wie doonen, wie jäwen ons han. Soo waut daut kaun een Säajen sennen, daut äwaje Tiet von daut Joa. Soo waut Gott kaun, soo wie sajen bloos, dis Kjarpa, dee jehieet no dän Jeist, nich no mien Fleesch. Dee jehieet no dän Jeist. Un wan dee no dän Jeist horchen deit, dan woat hee daut doonen, waut de Jeist sajen deit, un dan woa wie groote Dinja seenen, waut de Herr derch ons Läwen deit. Amen. Soo, doa sie ekj sea, sea dankboa fa. Daut sajcht, tracht ieescht no mie un no miene Jerajchtichkjeit un daut äwaje woat junt aula toofaulen. Soo, Halleluja. Ekj sie soo dankboa doafäa. Un wie haben sajen, dit es de Dach, waut de Herr jemoakt haft, wie woaren ons freien un froo doabie sennen. 108, Psalm 118, Varsch 24, sajcht daut soo staut. Un wan wie daut kjennen sajen, dan es et bloos sea bothern, wan ekj woa, daut woat noch aula schaufen. Wie haben nich some trouble met something, waut et nich well krakjt schauft. Okay, oba sea goot. Ekj well hia soo vondoag een kjlien bät räden von, wuarom wie fausten doonen un wuarom sell wie ons dise Fäaten veleicht lenja fausten aus bloos een Dach. Daut eensje, waut ekj sajen kaun, daut es, wie loten ons derchsäwen un wie loten ons derchkjikjen, wäa wie sent. Daut sajcht en 139. Psalm, Varsch 23 sajcht daut, es dit: Gott, see eemol, woo daut met mie steit. Unjasieekj mien Hoat, proow mie ut un see, woo ekj daut meen. Un see eemol, auf ekj opp dän beesen Wajch sie, un leid mie opp dän eewjen Wajch. Weetst du, waut ekj hia sajen doo? Wie motten seenen, opp waut von Wajch wie sent. Un derch Fausten un Bäden, woa wie erneuat woaren, opp waut von Wajch wie sent. Ekj hab daut aul soo foaken jeseenen, wan ekj ieescht jleew, ekj saj Dinja, ekj hab daut aula toop, wan ekj fausten un bäden doo, dan woa ekj boolt en, wäa ekj sie. Un daut es, waut ekj die well enloden. Dan noch eent, waut es, un dise Varsch woat junt aula bekaunt sennen, oba dit es en Spricha, ah, wua es daut hia nu krakjt? Nu woa ekj hia mol kjikjen. De Spricha 16:18 wia daut, jleew ekj. Ooda wia daut 18, no, 18:12. Spricha 18:12. Dit mott ons kloa sennen, waut daut hia sajen deit. Dit, waut daut hia sajen deit, daut stemt, waut daut sajen deit. Mie sajcht daut soo, daut es vondoag bloos sea oajch met miene Kamera. Hia em Computer deit et sea fein un hia deit et oba nich. Oh boy. Ekj well leewa daut utmoaken un wie woaren gonen em Gloowen em Nomen von Jesus, woat daut schaufen. Jo, krakjt nu jrod. Spräakjen Läwen äwa daut. Hia un soo, daut daut nich woat hia Trubbel jäwen. Somewhere jeft et hia een bät Trubbel sitten. Okay, okay, oba nu woa ekj hia soo gonen. Eent, waut ekj saj, dee emma wada. Weetst du, doa sent Menschen, sajen, jana es jefollen. Oh, jana es jefollen. Jana es nich mea een Christ. Ooda dee deit grote, goode Dinja. Un opp eemol hastich kjeiwelt dee rauf, es hee jefollen. Horch mol no dise Varsch. Dise Varsch es fa jieda een. Jieda Christ, jieda eena, waut hia opp Ieed es, dit es dise Varsch. Un dit soo wie sent. Un daut es krakjt Spricha 18. Un wie sent en 18 un Dach bie. Okay, Varsch 12. Horch noch eemol. Ea een Maun felt. Ver daut, okay? Nu horch eemol. Ea een Maun felt, woat hee em Hoat stolt. Un ea hee to Ieren kjemt, mott de Läaj to stonen komen. Dit es waut et es. Ekj säd soo stell vondoag un ekj säd: Herr, waut hast du fa mie? Waut saul ekj en dise Doag han? Krakjt nu jrod. Dan säd hee: Du unjasieekjst dien Hoat un du kjikjst, wäa du best en mie, un see du, aus du nich irjentwua best stolt jeworden. Un derch Fausten un Bäden, du deist eefach soo, wie kjikjen en dän Spieejel un wie seenen, wäa wie sent. Un met daut kjenn wie deemootich bliewen. Fausten em Oolen Testament es actually deemootich sennen. Daut es Fausten. Wan ekj wudd sajen, de Menschen, dee deemootjen sikj ver Gott, wan dee wissen, see hauden jesindicht, dan fangen see aun to fausten. See sagen daut opp eemol, an fält somebody else siene Krauft aus miene Krauft. Un daut es waut et es, wuarom wie fausten doonen. Ons fält somewhere else aus onse Krauft toom verwoats gonen. Wäa es daut? Jesus Christus. Doawäajen doo wie fausten, toom loosrieten, bäden, toom aunconnecten. Un wan wie daut woaren doonen, dan woa wie daut Bilt seenen. Hia woat et hia jesajcht en Spricha 16, 18. En Spricha es dee, wäa daut jeschräwen haft, daut es de kjlieekjsta Maun jewast, waut et jemols jejäft haft, sajen see, sajcht de Bibel. Un weetst du waut, doa kjenn wie soo väl von daut lieren. Ekj jleich soo sea, sea Spricha. Oba doa sajcht et dit: Wäa stolt es, jeit en de Grunt. Okay? Un Huachnäsje sennen kjemt ver, huachnäsich sennen. Huachnäsich sennen kjemt ver daut Faulen. Daut es bloos waut et es. Wan du huachnäsich best, wan du stolt best, daut näakjste waut et es, du woascht faulen. Wan du en dien Christenläwen best jefollen, du sajchst: Na, wuarom faul ekj emma wada? Eent daut gaunz jratste waut et es, du best stolt jeworden en dien Läwen. Du jleefst selfst to läwen. Du jleefst daut selfst to kjennen. Doa sent vondoag soo väl Kjoakjen un Prädjasch un aules waut et es. Wan de Kjoakj eemol een bät jrata es, dan doonen dee aufkoten daut Bäden, dan woaren dee nich mea fausten, dan woaren see sajen: Ieescht doo wie fausten, wan dee fausten nich mea soo sea, dee jleewen, see haben daut nu aula toop, daut Jelt, wie haben daut aula toop, wie sent eene stoakje Kjoakj un wie haben daut jebut. Un ekj well die sajen, wan du nich woascht fausten un bäden un daut Aunjesecht von Gott sieekjen, dan woat et soo aus et hia en Openboarunk 3,16 sajcht. Un dit haft mie emma wada, daut sajcht et dit: Un wiels du lei woam un nich kolt ooda heet best, woa ekj die utspien, sajcht daut. Varsch 17: Wiels du sajchst, ekj sie rikj, hab vollop, un mie fält daut aun nuscht, oba nich weetst, daut du een jaumalich, oamet, miserablet, blindet, noakjet Wrack best. Daut es waut et deit, wan du un ekj jleewen opptostonen un wie wellen somewhere sennen un jleewen, wie sent jrata aus een aundra, ooda wie haben daut jebut opp dise Ieed. Lot mie dit sajen, doawäajen es daut, wie motten däachlich ons Kjriez opp ons nämen un am nofoljen. Äten es nich oajch, Äten es fein. Oba lot mie dit sajen, wan du een Stoot nich jejäten hast, dan woascht du eenen säajnen, daut es een Aunjesecht von Gott, because die fält daut aun däm. Wan daut nich, dan woascht du daut nich buen. Du woascht daut nich buen, du woascht faulen, du woascht daut nich kjennen hoolen. Doawäajen es daut wichtich, daut wie daut doonen. Jäw ons ieeschtet Läwen no am, ons ieeschtet Poat von dit Joa. Un dan woa wie groote Dinja seenen. Un I expect groote Dinja to seenen. Oba daut es wichtich, daut wie fausten un bäden doonen. Un sent wie ons 18. Dach bennen. Un doawäajen, wan wie 21 Doag haben, dan woa wie ons nich dolsaten un sajen: Nu haben wie daut jebut. Nu haben wie 21 Doag jefaust. Jo, no, weetst du waut? Wan wie 21 Doag jefaust haben, dan woa wie oppstonen un dan woa wie schaufen gonen. Dan woa wie dit Gott sien Rikj opp dise